estudio. Deposita 3 etiquetas de leche y yogur de Néctar Gloria en un sobre con tu nombre, DNI y teléfono y dirección en las afueras de Wonimetro en Lima o envíalas por Serpost y participa en el juego del millón. Si tu carta es la elegida y la enviaste a través de Serpost, son 500 soles más. ¡Y visita! Hoy gana el equipo rojo. Los dos más votados. Alejandra Baigorria, ¿y qué dice por acá? El señor Mario Kart. Sí, señor. Muy bien, los dos más